Rabbi ya Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita sahabat dalam saudara. Assalamualaikum kasih dan basamu galaba tenang menengah curito malumnya kami kakurang suara. Aku lagi mikro kurang eloknya ada pun tangan setiap kita. Darah jadi namanya basuh. Ada pun jari banyaknya limo buah hukuman wajib di kita. Pertama sahadat semayang kedua. Ketiga masa kada kampe puasu kanimu nanyi haji teneng kuasu itu sebabnya jari dalimu. Jari nalimo ya iwani jauh kalau hikmahnya ke dalam negari. Pengajian tiara katu ayam mulai karena nala pengajian yang ada kita dan Nabi Allah ayam mulai akan ini lah kecil orang dari puluh lah jenyo kita dan Nabi Allah Bakuli de badagiang baure iyo batulangnya bahati de bajan tuang barabu babuah de pungguangnya di pandang liau de baru pukul
Ko di kaku inyola nentaraso ditantang denyo itu kini kan kamila denyo tanyo Ende kharajia bakatu orang nantu tu arti ainde nyonya tu karji atampak de ematu kapalu onde nanampe la di luar kini kan kamila denyo tanyo kulila dejo dagyang ure saratula jo tulangnya Kulina jangan cabik siapa yo banatunan manjago Daging nak jangan hancur siapa banatunan manjago nak jangan putus siapun de banala de manjago tulang nak jangan patah siapun de banala de manjago Apa-apa yo sifat Tuhan terjoli satulah persatunya bianan agak sikit asabat ceba ajeno mutu lade pasang tanyo jo iram maladenan lamu Irama yo perjuangan di tahun ampe puluh tiga Waktu nini moyang mau si penjajahan Bulando sama sope sawar tempur masih badin yang palu puejo waktu kereta api ba atau daun larumbio waktu helikopter bila nejo balyang-balyangnya Waktu Bapak Bupati kakan tuju si peda untuk berjalan tak letai memakai sepatu tayoko onde de tayoko panta lawa Spanyol namula de guntianyo pasi patu wangke rambui de liau la de garibu wakatula de nyo itu iyo kalua iramanangku edi seritonga rita buter-buter de konconyo Sudena hollo dope doge doge senyumen api nama nanggodang tulang dope doge doge Horas juga babare di dalam ganteng yo di dalam badada juo ala bakure kami jo silawa dulang namun laki sao tatap lamaran dojo namun laki sao tatap sansarojo masih lawe ela di malam nangko di sitangkai di simpang tigo awanan bangsa ede pihak penyakit tibo ama sino pikini basaling kupulo ama sino baula pulo ora sami pakan ora moaro rami dana dari si junjung pola moju bujang lai dui marando kabung kue sabui ondela situlang punggu
Wiwi, wiwi, wiwi,